Reverend Father Damian in October kha 14 ni, 2021 ni-in a gelhkhiat Muhdahna in Hingkeuna Gutui cih thu hong hawmsawn ung. Muhdahna in hingkeuna gutui tawh kibang hi. I neu lai-in muhdahna thu a kigen tampi i za hi. Mi muhdah lo ding cih thu zong i za zel hi. Ahi zongin muhdahna in bang dan taktak hiam cih i tel kei kha thei ding hi. Muhdahna i kipatna in a thupi het lo thu peuh na hi thei hi. Muhdahna in gitlohna sangin dahhuai zaw lai hi. Mi muhdah theite pen gutui dawn tawh kibang hi. A muhdah mi tawh a kithuah, a kizom khempeuh nangawn ban muhdah thei lai uh hi. Mi muhdahte in ama mailam thu ding hitaleh, a nu a pa maitang hitaleh, a u a nau maitang hitaleh, khual nading lungsim hoih nei zo nawn lo thei uh hi. Tua thu mahmah in amah a hing keuhkeuhsak ahi hi. A thupi het lo thu, ki-enna, kigimsitna cihte tungah muhdahna bulphut in kiam thei loin a muhdahna lungsim pen nisimin khangkhang thei hi. Muhdahna in theihna beisakin hoihna beisak thei hi. Muhdahna in kipawlkhopna susia-in kikhenkhapna piangsak hi. Muhdahna in a sia a pha khen thei nawn loin thangpaihna le siatpauna, siattatna pokhiasak hi. Muhdahna in a muhdah minu, a muhdah mipa bek hi loin mi tampite susia-in bawlsia a, suplawh gimlawhsak thei hi. Muhdahna in na hoih na pha khentel theihna lungsim susia-in a muhdah mi a kimuhdahpih ding, a kigensiatpih ding le a kilangneihpih ding bek ngaihsun hi. Muhdahna in a muhdah mi sangin amah le ama it le ngaihte tungah supna lianpi tun masa tawntung ahihna thu mi muhdahte in phawk kha ngei lo uh hi.